Miya watwi hayai ekdom tuima tuito sukai ko fungkute botol kha tabo kisa kesep kha abono sana musungma angke 100% ni bisingo 70% no Miya ba watwi phairina musungja boyo joto no but reality ke ma hai sini je baksa Tiprasa roni tabu bo nok nukhung haimia borong bage ke belai difficult khana Miya ni din baksa ni ke ba nogrok bai khana baksa ni ke ba bufang wafang ba kot kisung khana nabono sung saimia nugya abono khakhayo tinin din kaham nong thung watirok ta phaisitung hamni bage ke borong ni bage belai kostong thokana jara nukhung chajaya rok borong ni bage